Shwmae, shwyd I chi, Aneirin Karadog sy'n ma to, neu Batman, unrhyw enw arall chi mo'n galw fi. Iawn? I ni'n canolbwyntio ar Llefaredd, sef dweud geiriau, ynganu geiriau, datgan geiriau, llefaru geiriau, adrodd. Iawn? Un peth dwi wedi gwneud yn y gorffennol, dwi'n mynd bach yn hen a sywell da fi bod chi yn trio wneud hyn nawr, achos I chi'n fwy ifanc na fi ac yn fwy cool na fi hefyd, sef rapio. Iawn? Oedd gyda fi un rap, greatest hit fel petai yw paneidiwch, rap ynglyn ag ifed te. Achos da be mae'r hip-hopwyr yn neud ar, na geswn am ddrilliau a llaf pobl ar yw bethau ych a fi fel un, mae'r eich i rapio am bethau I chi'n caru neud. Sef ifed te. Na be fi'n joio neud. Iawn, dim byd gwell na disgled y de. Fi'n mynd I rapo I chi gyntaf de, jyst I roi enghraifft o'r posibiliadau I chi'n gallu gwneud gyda geiriau. Disgled neu baned, dewch ymlaen a neidiwch pawb ar y blaned. Come on, paneidiwch, disgled neu baned, dewch ymlaen a neidiwch, cadwch lan. Pawb ar y blaned, come on, paneidiwch. Disgled neu baned, dyma'r tanyddiannau ar y blaned, y stwff I godi'ch sane ar nerth I gyda'r baned, gyda llai full fat fel y cryad y sy'n y gan ma, dyrau ar y debod a dŵr tra bod na dan ma, a sam chai neu lapsang sŵsiong, mae rhaid I chi wneud eich te yn gwisgo syrong, dys dim byd yn rong menyd pan yn gwisgo thong, pan ni'n sôn am de dwi aged fel chita chong, yn teithio leile digon o deil yn y dalonga, te o ddysal i'r ymarodraeth brydeinig, y grei asgons cyn yr ymladd mileinig, nawr dewch a meddwch ar ddysgled o chai heddwch, neidwch neu eisteddwch, paneidwch a byseddwch, y grei sy'n dod a lle sy'n maderi'n dod o'r mes fel y spinach I popau, y grymu bob jedai, bydd yn y man I'r gymrau banedau. Disgled neu baned, dewch ymlaen a neidiwch, pawb ar ôl. Chi'n deall y neges. Ia, dyna enghraifft o rap, iawn. Ond, be fi moyn chi'n neud yw meddwl am benillion rhwydd I chi'n cofio. Gallen nhw fod yn benillion I chi wedi dysgu pan o'ch chi bell, bell yn ôl, yn blantos bach, bach, bach yn yr ysgol feithrin. Neu falle bod un benill o gân enwog I chi gyd gobeithio'n gwybod, sef ein hanthem genedlaethol. Bydd yn mynd I ymarfer rapio gyda'r einna. Felly fi'n mynd I drio doi benill gwahanol, sef daigi bach. Ie, yeah, ni'n mynd I rapio daigi bach. A wedyn yn I drio rapio yr anthem genedlaethol, sef hen lad fy nhadau. Nawr, daigi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed, daigi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Sgidiau, wy'n gweud, ond sgidiau ni'n mynd I weud yn fan hyn. Daigi bach, dyna'r geiriau, iawn? Mae modd rapio'r geiriau mewn ffyrdd gwahanol, a un peth ynglyn â llefaredd falle yw hyder, iawn? Mae rai ni fod yn hyderus. Chi'n deall beth yw hyder? Pido bod ofan, efe? Mae'n y gan gan grŵp pop gwych o'r enw Eden, paid y bod ofn, ewch ar Cymru FM I chwilio am hwnna. Iawn, daigi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed, daigi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau, daigi bach. Nawr fi wedi dechrau rapio a dweud y geiriau bach yn fwy rhythmig, iawn? Ffordd I chi ymarfer eich llefaredd yw rapio fel un. Nawr mae gyda fi nodiadau ar fy sgrin fy nyn yn gweithiau, siwt I drio rapio mewn steiliau gwahanol. Dwi'n mynd I rapio'r geiriau nawr yn grac I weld siwt I ni'n swno. Daigi bach yn mynd i'r cod, esgu newydd am bob tro, daigi bach yn dŵad adre wedi golli un o'i sgidiau. Daigi bach! Iawn, dyna un ffordd o rapio. Allwch chi rapio fel os chi'n gwybod am ganwr enwog o'r enw lwryd, mae'r dyn mwyaf chilled a cool byddwch chi'n abod ar wahân I y person mwyaf chilled a cool yn tŷ chi. Iawn, daigi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Daigi bach yn dŵar adre wedi colli. Un o'i sgidiau, daigi bach. Mae'n y ffyrdd gwahanol I gwneud I. Os chi'n gwybod pwy yw y Beastie Boys, nawr maen nhw yn grŵp hip-hop rap o America, eitha poblogedd, pan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n joio eu gwaith nhw, yn enwedig achos o'n nhw ddim yn regu. Nawr, dim pwynt regu mewn rapo, chi'n gostraffu'r cyfle I weud rhywbeth gwell I chi. Felly dim regu. Iawn, mae'r Beastie Boys a steili eitha unigryw, old school, yr hen ysgol, yr hen ddill o rapio, yr ddill greiddiol dechrau'r 80au. A bydden nhw'n mynd, daigi bach yn mynd i'r coed, esgu newydd am bob troed, daigi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau, daigi bach. Rhyw steil fel na o rapio. Allwn ni fynd i Jamaica. Ac I rapo yn y dill
llafarganu. Nawr mae llafarganu yn golygu rhyw hanner canu, hanner siarad, a mae'r term yn bodoli'n Gymraeg, llafarganu. Di gwybod, mae llefaredd a llafar yn cysylltu bron yr un gair yn nhw. Daegi bach yn mynd i'r coed, esgyn newydd am bob troi. Daegi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Daegi bach, daegi bach, daegi bach. Mi fili mynd mor ddwfw na ni. Iawn? Iawn. Newn ni symud ymlaen. Felly dwi eisiau chi, eich her chi gynta, yw cymryd daegi bach neu bennill hwyangerdd i blant i chi'n ei gofio. Alle fod yn un o'r penillion am Sali Mali neu unrhyw beth o'ch chi'n cofio. Iawn? Jack y Do. A triwch rapio fe mewn tair steil gwahanol. Tri steil gwahanol. Hollol wahanol i'w gilydd. Iawn? Dyna'ch her gynta. Wedyn, ewch chi wneud hwnna. Wedyn gwasgwch pause. A dewch nôl, i ni'n mynd i edrych ar hen ladfynhadau i gloi, a trio fe rapio fe mewn ffyrdd gwahanol eto. Hefyd, mae yna bethau, mae yna ffasiwn beth a double time, dwbl i'r amser, iawn. Dyma'r geiriau, pennill cynta'n unig sy'n angen arno ni, mae hen ladfynhadau, dwi ddim yn rapio fe nawr, jyst yn datganau, mae hen ladfynhadau yn annwyl i mi, gladbeirdd a chantorion enwogion o fri, ei gwrol ryfelwyr, gladgarwyr tramad, ty-r, dredid tr i fi fyna, iawn, ei gwrol ryfelwyr, gladgarwyr tramad, tros ryddid, collasant, ei gwad. Nawr gwad. Right. Rhywbeth diw neb yn sylweddol. Dyn nhw neb i weld yn sylweddol. I pan chi'n canu'r anthem, diw yn ddim byd i wneud ar fideo, ond fi moyn cael rant bach am eiliad. Iawn. Tra mad. Evan James a James James. Evan James i sgwennu'r geiriau, dod o bont y pryd, siarad fel rhywun o'r de, a oedd e'n gweud y gair gwad. Nage gwaed, er bod yn sillafu gwaed. So pan chi'n dod i ganu'r anthem, yn wedig os chi'n dod o'r de, neu faddau chi os chi'n dod o acen ogleddol neu orllewinol sydd falle, neu gogledd ddwyrain sydd falle ddim yn dweud gwaed, a mae'n ddigon teg i chi dweud gwaed, ei gwrol ryfelwyr, gladgarwyr trama, trosryddid, collasant, ei gwaed. Dyna oedd yr odl a fwriadwyd gan Evan James yn reiddiol. Ta beth, besides the point, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Drio ni rapo y pennill yma mewn ffordd, gyflym yn gyntaf gyd. Mae hyn ladfynadau yn annwyl i mi, gladbeirdd a chantorion enwogan o fri, ei gwrol ryfelwyr, gladgarwyr trama, tros ryddid, collasant ei gwad. Fydden nhw'n galw yna falle'n garage style, falle, iawn. UK grime scene, os chi'n gwybod am y pethau hyn, pryd o'ch becso, mae yna well pethau fel eisteddfodau i'ch plesio chi hefyd yng Nghymru. Drio ni feto. Mae hyn ladfynadau yn annwyl i mi, gladbeirdd a chantorion enwogion o fri, ei gwrol ryfelwyr, gladgarwyr trama, trosryddid, collasant ei glad. Nawr ni'n mynd i wneud e mewn steil llithredig, ond hefyd chwythig stuntid, byddai'r gair yn Saesneg. Mae hen ladfynhadau yn annwyl i mi, gladbeirdd a chantorion enwogion o fri, ei gwrol ryfelwyr, gladgarwyr, tramad, trosryddid, collasant ei gwad. Iawn, chi'n gallu pwysleisio geiriau, mae hwnna'n ffordd eitha punchy, eitha yn eich gwyneb o rapo, yn dwi'n dweud. Ac beth am i ni ddychmygu nawr fy mod i yn hen vampir, vampire, iawn, sydd yn trio, sydd eb gael pryd da o fwyd, sef wedi cael gwad ers tair blynedd, mae fe'n llwgu, felly sef e ddim lot o nerth, iawn, dyma'r vampir hyn trist ma sydd yn mynd i drio rapio hyn. Yn amlwg, mae gyda vampir broblem ynghani hunan, achos mae dy feddannedd mowr fan hyn sydd ddim yn neud. Siwt mae vampir yn dweud, os chi'n cofyn ôl i'r fideo diwethaf, na chi gwestiwn, iawn. Mae hyn ladfynhadau yn annwyl i mi, gladbeirdd a chantorion enwogion o fri, ei gwrol ryfelwyr, gladgarwyr tramad, dros ryddid, collasant ei gwad. Oh, gwad, gwad. Na fe, na'r vampir yn meddwl am ifed gwad, pobol. Diolch byth bod dim vampirod i gael, ynddo fe. Iawn, dyna ni am y fideo un, welai chi tro nesaf.